Panie drugowie druhnych z Rady Chórów Kaszubskich. Wiecie Państwo doskonale, Radę Chórów Kaszubskich wymyślił i można powiedzieć, że jest to jego dziecko, jest to Rada stworzona przez tą kafotkę. Do dzisiaj jest naszym przednikiem, za co mu bardzo dziękujemy, a można przez jego pracowitość pomyśleć, że tworzył tą Radę i ją pielęgnuje dla swoich utworów. No ileż ten Tomek napisał utworów. Oto jeden z utworów, który razem z Tomkiem myślę zaśpiewamy. Moja mema, Tomasz Fotkę. Prosimy Cię, Tomku, pomóż nam. Białe jedna był i płecy, ona jedna blusa smiał. Białe jedna był i płecy, ona jedna blusa smiał. Zrozmioc, co to znaczy chleb. Zdrecha piwko ją etmekac, ciejać to znam jest żył. Zabiałka, ślub ty dali, rób co chcesz. Minął miesiąc, łegudzanka, zung do wyżych też to jest.
tam już stronę, cień do zarka krocy je. Zajemena, co je szłoni, łeli biurka spilwanie. Moja mena, najważniejsza scena. Moja medaglia credo w sen.
nasza